man malo Yesu Keriso le ao le kalesia. Fata lofa ma fa fe lo ia tuai sa mo le tunu pele le nei tai au. Ai mai se o tato wo ma ainga. O pa anga fo ia tato wala ata le TV lua, televisia lo ainga, TV e fakasa. O lo maua mai le tato fa sa launga ia tunu mo mau. So se tafa fo ia le nei la lang. Pa ia fa e kalesia, pa ia fa le atunu ma lo afua i lau maua. Ile alofa maleanga le leo le tātou atua. Ia o le masina lo na ono le nei o le tausanga, o le masina o yuni. E wha manatu ina aia se o tātou watu nuu lo na tūtua tasi. Manuia le ono sifuru lua tausanga o lo malo tūtua tasi Samoa. O le Samoa mua fo ile nei o le masina o yuni. Tātou te wha manatu ina aile sakala meta o le wha manatunga. E ala ino tātou talia ina o le tino, ma le toto lo tātou wali o Yesu Keriso. Tātou te wha manatu ina i aso Samoa mua. O masina taitasi. Ia o se whaapoponga fo ile nei o le tātou Paul Kalame, o le ina vivi ia, e peo na masani ai a sa taitasi. O langi ina o vi inga o le atua, masula lo na lofa tuli loa i le soifua mo le ola si o tātou watunuu i taimi maso uma. La le fai salamo, le atu wae, ua mau lo nei loto, o te pese lava, e fai pe senga i lo lava mamalu, ala maia ile na peli malikitara, o te ala ile tai au lava, le li ie, o te vivi ia te oe i lumo le nuu, o te whaipe senga fo ia te oe i lumo tangata, a wā ua sili lo walofa ile mawalunga le langi, o lo wha maoni foi, ua o iau. O le ato mua atu le tātou Paul Kalame, vi inga o le atua ua saunia le wha sa tanga, e le taita inga le sunga le wha whiangainga ia si madu, ma le faletua ia nefu ko wati. O si maia le sila ma le mai moa. O le pese toru se lau ma le lima.
o pese. Ua whai foi o ia mo ua latanga. Iwa sfulu lua vi inga o le atua, walangi ina le e whakasai fo ngā tuli, i le taita inga a le sunga le whaafea ngainga ia a pelu semu, ma le whale tua ia sieni semu. Fai salamu, lea tu wae, mātou te vivi I a te oi, mātou te vivi I lava. A wā ua lata mai lo suafa, ua tau taua o vāvenga. Lua sfulu lua vi inga o lea tua, ua sau nia le e ka le sia whaapotonga kerisiano Samoa, mai sa matatai. I le taita inga I le sunga le whaafea ngainga ia au kuso tau mate, whaapea le whaletua ia to whai whaalua tau mate. What's
sina i tātou o le atua, o le tangata na ia whaia i lona whaatusa pa ia. Ma e wha moe moe ina ia ola vivii, ma sula ina lona alofa tu noa e wha wang. O lona alofa tu noa mo tātou manui ai, ave uma o tātou tangata mo le atua. Se lau 5.5 vi inga o le atua, walangi ina e le kalesia whapatpatonga ke wisiano Samoa sa la ilua. Le whaaman malunga a le sunga le whaafeangainga ia mose malanga, whaapea le whaletua ia uputa ua malanga. mata upu mua mua, fai upu e wha, ma fai upu e lima. Sa ia te ia leola, o leola foi o le mala malama leo tangata. Ua pupula mai foi le mala malama i le pōli uli, ai le i manu malo i ai le pōli uli. Ono sfon ma lima vi inga o le atua, ua saunia le e whaakasa i foi lalo. I le taita inga i le sunga le whaafea ngainga i a pule mau seve,
ma le faletua ia ni moesele. Ia wha manu I lona swaf pa ia. Se lau valus fun malua vi inga o lea tua. Walangi ina I le kalesia wha potpotonga ke risiano sa moa I whangawhang. I le wha man malunga a le sasunga le wha whiangainga ia so ula. Ma le whaletua ia viki e pati.
se i tūla ia. O ofu ia i ofu tau. Lea upenga mai lunga. Ia tango ia umau. Di inga o lea tua e se lau fitus fulu malatasi. Langi ina le kalesia whapotpotonga ke wisiano sa moa i vaipua. Le taita inga le sunga le whaafeangainga ia yona tana tupolu. Ma le whale tua ia langi tupolu. tau I le tele o whaasosonga ma whaafita uli, mo tātou pā uwai o no tātou whirwhilinga. Ma ua le mautonu ai lo tātou wola whaatuatua, le ai lava se isi tātou te sosola iai, ua na o le atua. Se lau tolus fulmalua vi inga o le atua o langi ina le whakasai sa matatai,
Le tai inga le sunga le whaafengainga ia au kuso tau mate, ma le whaletua ia te whai whaalua tau mate. Le li ie le atua, o le fai mea mawhai, o au ngā luenga e le lei, mā tau te o fuai. Leo sauni mai le e whakasā, fai a ai, mo le vi inga e lima, i le tainga i le sunga le whaafeangainga to ina ia whaasavala le lua, ma le whaletua ia lina le lua. Thank you.
Moli le nganga whaatai tele pu lenga sa lenga. Sunga le toi ina ma le whalitua. Pa ia ma le sau whainga malu. Sunga le whaafea ngainga ma o lātou whalitua. Ai maise pa ia e ka le sia pu lenga taitasi. Ia wao tātou vi inga le nei tai au. Whamanuia le atua, le whenga iai. Fe au mga luenga, ia maise le whaamana tuina. Tātou talia ina o le toto ma le tino o lo tātou wali o Yesu Keriso. Le nei a sa pa ia. Nā toi maua se isi whaapoponga o le tātou pōkalame o le ina vivi ia le vai asfou. Mo le taimi nei, manuia tele la sa pate o le atua. Tō whāsoifua.